Rekumurikira anebona sokunyara kunyura litukirigari yale gochengerwa soko munyura omwana omunyaruka ebyombe ni gobono byabere bigwe soko nakanyara kubolia abakenya bwensema ya serikali kone kibuna kunyara bale kunyura omwana omunyaruka tibyombe byonga moneke ombekerikia YWCA Kenya kubwatikana na moneke ombekerikia sikoma amone serikali ya kaunti ya Kisii seritukulia rombo atoro mujagabena sokunyara gochengerwa omwana omunyaruka kone ngana nebyombe bya sobo amone gobanyara gosemania chinchira chokunyara komosira omwana omunyaruka anemono asa mangana lengeto barai amo nebintu binde omuliketo mirudede mumanyi norobotirwa senchira yobuime ebyombe ni gobye sokya ime kaunti ya Kisii aso gochengera litukolyo mwana omunyaruka elirime kantuna International Day of the Girl Child ase omuchubusongo asikiranga kyabukere emambyengiya aso mwana omunyaruka ase bono batabire nerebuya abana abanyaruka gusemigwa aso wikiranu eliona barobu bamenyebuna abana abamura anene nonyebaka ase oborai rero toregaiga asengencho yoko celebrate oko sherekea litukeriria International Day of the Girl Child ase tokoligereria theme korokunga Girls Vision for the Future vision ya mambia ya bana baitu abanyaruka ngakiere otatigarende togoteba tari mambia yetaraika to emambia yego chakaboni gabuna toraiga togochengera chi rights chi abana baiseke banyare gwetenenera banyare korwa ebirengererio byabo buna bire nande banyare komeke kokora obo semia sabana banda baiseke koba chingurunga nenyare kane twensi tonyare gotwara emambie yerengia asengencho tora baiseke okodigereria sa masomo pia bana baiseke tibari konyanyora buna batakeire koyanyora na pia chigasi kokodigereria se chigasi opportunity sekero chikonyora kana odigereria obisienda yonsi abaiseke barabake abangina barabake na baiseke kubwa abasacha na bamura oti umwana omuseke kusomwana musubati toba boroso kegera ko musekero bagana gukina guchigora rwanda kumanyanga kibana takokora kibanda gukora ubuya kibanda gukora inde go chimotu to gocha kugendera nonyore ngatwa baire chinguru ine barabu toba dibagari yabo baba gwete ndangeta kire te abanga nabasacha boka bagana kwera all positions nabasubati baroro namba mogana abona arorale mutu nonya nabo nigo batabire omwana omunyaruka nigabire ka gucengirwa ase batabire bachikwenekia abana abamurana barubo bairwe libagelyo ase batabire Serikali ya Kaunti nechikwenekia emerobelyo yo yekiranire aso kubwatira no mugabana we Kaunti ya Kisii Simba Arati. For many years we are talking about the girl child. We are yet to get to the level where we can celebrate that the girl child and the boy child are at level, even when there are opportunities and equalization opportunities to enable the girl child go to the level. On behalf of the county government of Kisii, I want to say that we are partnering with these organizations for the sake of taking our mothers, our aunties, our sisters, our daughters to that dream. Asesinga kechoni go babulia Serikali gocha koenekia lichi kongwe talire elyo lirachigo konya omwana omunyaruka nonyono gutwara ikiganja kyabo ekyokera abakonye okyanya emechando yechinsegi chegenka egati ya yande amange. Calling on the government ntobwate gender policy twachagete korosi kulendetera ikirana egere nyara ko passed assembly ebe policy na litora nyara ku justify nonyene chibesa chitengwe chigodina mangana yabakungu mangana GBV ali orase county ito ya Kisii ekaro tora tware policy ye ntotware e baseline yoko nyara ko batoko gayana none ebikesi bibya GBV tonyore omweri bweli tuko survivors ba GBV banyoro bwene bwabo bigotoko call upon the county ito ya Kisii through our governor His Excellency Simba Arati na ba MCA be tonsipi yakwera bono iga document yera assembly kamoranje monyara ko bagegwetiko egera nari tora nyoro mwana nyaruka kusumu subati anyoro bwene bwae na kokonyeka na biri bimotungeti guripotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi.